Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 45 kitab tangga pelajaran ibadah, yaitu memendekkan sembahyang garis miring mengqashar sembahyang. Mengqashar sembahyang yakni memendekkan sembahyang. Nah, jadi pagi ini kita belajar masalah jamak qashar. Nggih. Sebenarnya qashar dulu hanya jamak. Cuma kita rancak menyambat jamak qashar aja. Nggih. Kalau pembahasannya qashar dulu hanya jamak. Di dalam kitab fikih disyariatkannya mengqashar itu lebih terdahulu daripada disyariatkannya menjamak. Kalau mengqashar itu memindikkan sembahyang 4 rakaat jadi 2, itu disyariatkannya tahun keempat Hijriyah. Tahun keempat Hijriyah. Adapun disyariatkan menjama itu tahun ke-9 Hijriyah ketika Ghazwatul Tabuk, perang Tabuk. Nah, jadi kalau mengqashar tahun 4 Hijriyah. Kalau menjama itu tahun ke-9 Hijriyah. 5 tahun kemudian ada syariat menjamak. Berarti qashar dulu hanya jamak. Cuma kalau kita praktik di lapangan, kita menyambat jamak qashar. Nah, sama itu. Nah, jadi memindikkan sembahyang atau mengqashar ini sepakat ulama. Mazhab arba'ah sepakat. Mengqashar sembahyang 4 jadi 2 itu kadada khilafiyah. Nah, adapun menjama itu jumhur. Jumhur tu a'immah as-salasah. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Abu Hanifah kada boleh menjama kecuali karena masalah haji. Nah, itu ada khilaf. Cuma jumhur boleh. Imam 3 sudah. Nah, jadi kita bahas dulu tentang masalah mengqashar atau memindikkan sembahyang. Orang yang di dalam perjalanan jauh boleh memindikkan sembahyang yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat dengan syarat-syarat 5 buting di bawah. Nah, jadi orang yang di dalam perjalanan jauh, di situ ada kalimat orang yang di dalam perjalanan, ada kalimat di dalam. Berarti orang itu punya musafir, nggih, belum berangkat lagi, itu tidak boleh mengqashar. Jadi mengqashar itu kada boleh di rumah. Kalimatnya di dalam. Di dalam tuh kalau bahasa kita rahatan kita. Nah, jadi ada ulama arti mengqashar itu tuh apabila sudah melewati batas kota. Nah, melewati batas kota. Nah, ulama mengarti batas kota itu kalau kita sekarang ngarannya balad tuh. Nggih, bukan kabupaten. Kalau kabupaten perasaan ulun kegenalan, apalagi provinsi. Kejauhan mah mengqashar. Nggih, balad itu kita arti kecamatan. Kalau desa kehalusan. Nggih, desa kampung. Jadi karyah itu kekecilan. Entah. Negara mungkin nggak kegenalan. Liwat negara Indonesia lah dulu hanya menjamak mengqashar itu kegenalan benar. Negara kegenalan
provinsi kegenalan, kabupaten pun kegenalan. Jadi yang eloknya harus liwat batas kota. Arti kota itu adalah kecamatan. Jadi punya 4 kecamatan, apalagi kabupaten gini ya. Ya kan, ini batas kota kita nih. Jadi punya 4 karena kecamatan itu sudah lengkap perasaan ulun. Kecamatan itu satu ada kuaknya, kantor urusan agama ada kuaknya. Kemudian ada kantor polisinya, apa namanya? Polseknya. Jadi ada kuaknya, ada polseknya. Kemudian ada puskesmasnya. Puskesmas kan? Puskesmas, pusat kesehatan masyarakat. Jadi ada puskesmasnya, ada polseknya, ada kuaknya, ada pasarnya. Cuma wah ini lihat pasar tuh ada mahadang kecamatan ya, di kampungin pasar sudah banyak. Nah, belum lagi pasar Begenjot, pasar Tungging, pasar Begenjot tuhnya berjalan tuh sama Begenjot, pasar Tungging, pasar Begenjot, pasar Sejumput. Nah iya aja tuh juga. Nah jadi barangkali diartii balap itu kecamatan. Jadi kada boleh mengkasar tuh di mana? Di rumah hendak tulak sembahyang mengkasar. Oh kada mau. Karena itu belum tulak gitu nah. Jadi orang yang mengkasar itu orang yang di dalam perjalanan. Kata-kata di dalam sekalipun inya berangkat baju musafir cuma posisi masih di benua tidak boleh mengkasar, harus lewat batas kota. Batas kota itu kita artii kecamatan. Kalau kabupaten kegenalan lawan dipikir-pikir pulang, kalau kita artii kabupaten yang maras tuh orang Margasari yang sekolah di Martapura. Orang Margasari mulai Martapura ke Margasari mun kada salah sudah sampai inya jamak kasar nangpalnya tah sudah sampai inya jamak kasar. Munya kita artii kabupaten berarti kekanakan pundukan kada boleh inya mengkasar menjamak kasar di Kabupaten Banjar. Mengapa gerang? Karena inya mukimin sekolah di Martapura, mukim ya kah? Nah berarti harus limpat Kabupaten Banjar lalu masuk Kabupaten Rantau. Kabupaten Rantau Margasari Rantau berarti benua seorang pulang. Munya kita artii kabupaten kada kawanya marasnya. Jadi nang langkar itu kita artii ke kecamatan. Jadi munya sudah keluar daripada kecamatan, orang itu sudah boleh singgah di lorong, entah langgar, entah masjid, kawa sudah menggawi sembahyang jamak kasar sama itu. Kemudian pulang yang kedua perjalanan jauh. Orang yang di dalam perjalanan jauh, musafir, sapar. Sapar itu ada 2, ada saprun tawil, ada saprun qasir. Kalau saprun qasir, sapar pendek, nggih, di bawah daripada 2 marhalah, karena kita artii 2 marhalah itu apa? Di bawah daripada 2 marhalah berarti itu musafirnya pendek, saprun qasir. Munya 2 marhalah ke atas berarti itu saprun tawil. Jadi musafirnya panjang. Nah mengkasar itu di musafir panjang, musafir jauh. Kada boleh musafir parak itu tak 5 pal mengkasar kada boleh. Jadi harus perjalanannya perjalanan jauh, musafir, sapar. Sapar itu bahasa Arab, musafir jadi bahasa kita. Nggih.
Sapar itu artinya kaspun, nampak. Berarti orang musafir itu orang yang nampak. Nggih. Apa yang nampak? Satu, bagi orang musafir nampak alam orang. Kita ini punya kada berjalan, nggih, kada melangkah, kada anu lorong, kita kada tahu oh ini kalteng, oh ini kaltem, oh ini kalsel, oh ini anyar, tahu oh kayak ini Kota Baru, oh kayak ini Palaihari, oh kayak ini Betul Licin, oh kayak ini Amuntai, oh kayak ini Kandangan. Munya kada musafir kada tahu. Oleh karena itu ada orang ketujuh nang berjalanan tuh ada namanya touring ngarannya. Gitu, tor nggih, touring, camping, hiking, hancing. Itu bahasa Inggrisnya itu tuh. Ada nang ketujuh karena inya tahu di benua orang, ya kah? Tahu di Mesir, tahu di Turki, tahu Mekah, tahu Madinah, tahu di Palestina. Ada nang ketujuh sama kita. Karena sesuatu yang kada tahu tuh jadi tahu tuh lezat ngarannya. Anu sesuatu nang kada tahu tuh jadi tahu tuh lezat. Jadi ada orang ketujuh musafir tuh ada, ketujuh berjalanan tuh ada. Arti sapar itu kaspon. Yang kedua, atau boleh jadi musafir atau sapar itu nampak kelakuan kawan. Sapir tuh dinta. Ulun lawan pundukan ulun ini 3 tahun tak kumpul. Mulai tingkatan tahfijul lugat, mura'atul lugat sampai tafaquh fiddin 3 tahun. Belajaran 3 tahun, lalu betamat takhtiman, nggih, lalu jiarahan sebis nih tapi imbai nih. Oh hanyar tahu bisa berukul lah. Inggih guru aja bisa berokok 3 tahun berkumpul ulun belajar kada tahunya bisa berokok sehari ya berjalanan musafir tahu pada bisa berokok. Dia depan je orang belajaran berokok. Gitu tahu, apalagi berumroh, apalagi berhaji sakamar ketahuan, tahu banget akhlak. Oh ini pemandir, ini paranai, ini bisu, tahu benar. Oh ini pemurah, ini tapamalar. Oh tahu, apalagi sakamar, ini mengaruh, ini pangantutan. tahu banget. Wah pada gegampangan, sabar banget pang. Ngarannya game musafir sapar. Oleh karena itu ada istilah di kampung saprah amal jar. Saprah amal tuh yang orang mencari dana tah, macangan masjid, macangan pesantren, macangan majelis, lalu diulah saprah amal. Saprah itu artinya membuka amal. Dompet tuh jangan dijarat. Nggih, jangan dijarat, dibuka. Duit tuh dibuka kantong. Saprah amal, jangan dipalarakan duit. Saprah. Ada tempat makan namanya suproh. Dinta suprah yang plastiknya tuh lah. Itu suprah. Mandaki nasi samin, nasi mandi, nasi apa itu suprah. Suprah itu artinya apa? Artinya membuka apa aja makanan andak di sini. Iwaknya kah, lauknya kah, sayurnya kah, nasinya kah. Nah itu tuh namanya suproh. Suproh, saprah amal, musafir. Artinya nampak. Ada lagi sebutin ispar. Sembahyang subuh itu waktunya 2. 1 galas, kedua ispar. Galas itu banyak kadapnya pada tarangnya. Ikhtilat, bercampur antara gelap dengan terang. Cuma masih banyak kadap pada tarangnya. Tarang itu itihi ke timur aja ada syapak, pajar sodik. Itu aja tarang. Kalau di para kita kadep kecuali cahaya lampu listrik kita nang tarang itu ngaranya galas, waktu galas jar. Nah imbah galas itu namanya ispar, bukan swat sin biasa sapar, ispar.
Ispar itu ada tatarawan, ada siang, cuma matahari belum timbul, tuh ispar namanya. Kan banyak kalimatnya tuh ispar, saprah amal, sapar musafir, ya kah, lawan suproh, wadah makanan, artinya nampak. Nah sama itu. Jadi munyat tulak, sekalipun ada hadis Nabi kita Muhammad, ujar Nabi kita, as-safaru kit'atun minal azabi. Musafir itu satu potong, satu hiris, minal azabi, daripada azab, daripada lapah, daripada uyuh. Jadi musafir itu uyuh. Musafir itu uyuh. Musafir itu beresiko, ya kan? Cocok kita keluar rumah bacaannya bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billahi. Ini ngarannya kata tiga. Ada juga orang kata-kata tiga di mana kaulihi, apa, kenapa, kada papa. Itu pantun gitu. Yang bujur itu bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billahi. Lain apa, kenapa, kada papa. Gitu. Jangan diubah bacaan Nabi, jangan diubah bacaan agama. Jadi musafir tuh kada tahu kita di lorong. Itu nang berdoa tuh mudahan salamatan. Gitu tuh. Di rumah aman. Nang nyata dulu kada muntah, kada mabuk. Ini santri ulun nih setengah bulan dibawa ke Amuntai acara majelis. Gitu tuh. Sampai ke Amuntainya kada zuah beri marah sepian lumpi. Tahu juga lumpi? Lumpi itu lumpi bang, lumpi lain rimpi itu pisang berjemur, lumpi itu uyuh, muntah, pusing, sakit kepala, mabuk kajer. Nah sama itu beri maras gitu. Ada orang tuh lucu, bebut ke motor belum, hanya mencium bannya aja nyar. Ujar. Ada nang bedahulu kantungan bedahulu itu sama maulah sogisti muntah intetnya kada maher tuh dasar kayak itu ada maher, kuncinya sebut aja ada maher, coba maher muntah juga rancak. Dasar pemuntahan sogisti itu sogisti mabuk maok macam-macam. Nah itu telah jadi itulah musafir. Musafir tuh uyuh, panat, lapah, bersyukur. Alhamdulillah ada jamak kasar. Jamak kasar nikmat besar bagi hamba-hamba Allah Ta'ala nang beriman. Mengapa garang ada rohsah, ada keringanan. Nang ampat itu menjadi apa? Menjadi dua. Juhur kawa tandar ke asar, asar tandar ke juhur, maghrib ke isya, isya bawa ke maghrib. Alhamdulillah. Musafir tuh uyuh, musafir tuh lapah, musafir tuh panat, musafir tuh ringkut. Nang nyata dulu Imam Harmain ketika Sidin mengganti majelis Abah Sidin, Imam Juwaini nggih hanyar sehari, hanyar pemulaan mengganti. Ada orang betakon bakal ada kegampangan jadi guru nih. Itu tuh dia mau nyabulik caramah tuh tuntung caramah cepat dibulik aja dia mau duduk banyak pertanyaan. Nah jadi guru pintar tuh imbah caramah langsung bulik. Karena mau nyaduan lambat iya sudah guru kawaka betakon jar. Nah itu nang ditakunakan tuh ngeri banget. Itu. Jadi sama itu telah jadi musafir. Ada pertanyaan. Apa pertanyaannya? Wahai Imam Harmain, apa orangnya Anom? Wahai Imam Harmain, umpat betakun, apa maksud Nabi Muhammad as-safaru kit'atun minal azab? As-safar kit'atun minal azab itu apa? Musafir itu satu potong daripada azab. Apa artinya?
Ujar Imam Harmain dengan kecerdasan sidin, nggih, inna fihi, bahwasanya pada itu musafir, muparakatul ahbab, terpisah lawan orang nang dicintai. Itu nyata dulu, tulak umroh, tulak haji, ya kah, tertinggal anak, tertinggal bini, umpama seorang tulak saurangan, iya tak, bah ada kegampangan, seorang lelaki tahan, bini ada nang jerijihan banyu mata, iya tak, nang laki nahan menguati, kita ke muka labbaik Allahumma labbaik, itihi ke depan, jangan itihi ke belakang, itihi di belakang anak, rumah, toko, gawian, dah bismillah kamu kak, bismillah kamu kak, jangan itihi ke belakang, itu tak. Imbah memadahi nang laki di motor, nang laki pulang menangis. Artinya muparakatul mahabub itu sudah kit'atun minal azab. Betul itu. Untung ada rukhsah, untung ada keringanan di dalam musafir. Jadi satu, orang mengkasar jangan di rumah, sekalipun baju musafir sudah, harus di dalam lorong. Di dalam lorong. Apa lorong? Limpatakan batas kota. Batas kota kita arti kecamatan, bukan kabupaten, kaganalan, apalagi provinsi, apalagi negara. Dinto kampung kehalusan. Nah sama itu. Yang kedua, perjalanannya jauh, munya perjalanannya parak, itu kada hukum musafir nang diringanakan lah. Nah kemudian pulang boleh memindikan sembahyang yang 4 rakaat pulang. Sembahyang yang dikosor itu sembahyang rubaiyah. Rubaiyah itu bukan sunaiyah, bukan sulasiyah. Sunaiyah itu 2 rakaat, sulasiyah itu 3 rakaat. Kan sembahyang itu 2 rakaat, 3 rakaat lawan 4 rakaat. Itu halar malaikat. Jadi malaikat itu nang ada behalar 2. Behalar 2 itu maksudnya di kanan 2, di kiri 2. Kalau burung satu-satu. Malaikat halarnya ada nang paling kurang 2. Ada nang halar malaikat itu 3. 3 di kanan, 3 di kiri. Ada halar malaikat itu 4 di kanan, 4 di kiri. Berarti orang yang mengerja sembahyang, insya Allah orang tuh seperti malaikat. Jadi rakaat sembahyang itu halar. Ulun 4 betakon surga tuh di atas langit, di bawah langit. Surga tuh di atas. Berarti punya surga di atas, berarti kita dituntut apa? Dituntut naik. Lawan apa naik ke atas? Halar. Apa halar orang beriman? Sembahyang. Berarti orang itu mau sembahyang, insya Allah husnul khatimah, insya Allah bahalar. Karena 2 rakaat subuh itu halar, 3 rakaat maghrib itu halar, 4 rakaat zuhur, asar, isya itu halar. Jangan tinggalkan sembahyang mun hendak bahalar. Hidup munya bahalar, kawan naik ke atas. Surga andaknya di atas bukan di bawah. Lain neraka andaknya di bawah bumi. Riwayat cocok orang masuk neraka itu nggih kada lapah, kada uyuh. Irtikabul ma'asi, irtikab itu wajan ibta'ala, rakiba menunggang, irtakaba bersangatan menunggang. Berarti orang maksiat itu nyaman bagi nafsu. Cocok neraka itu 7 tuh angkanya sama ini bahasa Arab. Nah bercabur. Lain surga 8 sama ini. Nah sujud bebungkuk, betunduk. Munya kada betunduk kada kau masuk. Itu khupatil jannah bil makareh, khupatin nar bisahwat. Ya nang mengapa yang asik-asik itu yang dilarang, mengapa yang enak-enak itu yang diharamkan. Anak wahid sih. Nah,
Jadi dasar kayak itu sunnatullah gitu tak. Sunnatullah gitu tak, sunnatullah. Jadi sabar aja kita di dunia ini, sabar. Isbir kalilan. Sabar aja satu mat di dunia nih. Seapa ada pahitnya di dunia. Cuma perasaan ulun pulang hidup ini punya dinikmati sekalipun pahit, yang pahit itu jadi manis punya dinikmati. Sama tadi musafir. Jadi sama ini kita paling sugesti kita sama ini kan musafir tadi artinya nampak kada tahu di benua orang lalu timbul jadi tahu, bahkan kebanggaan di Tawing tuh ada gambar di Mesir, ada gambar di Turki, ada gambar berarti kebanggaan itu tuh orang ketujuh touring tak, ketujuh berjalanan asalnya kada tahu di benua orang jadi tahu. Nah coba kita balik, jadi musafir itu nikmat, musafir itu nikmat supaya jangan muntah nah supaya dinikmati hidup nih, dinikmati. Mudahan nuntut ilmu nikmat sekalipun sebenarnya pahit bagi nafsu, cuma nikmat bagi akal, timbulakan nikmatnya. Mengaji ini rami, mengaji ini apalagi paham, kada paham din perasaan ulun nikmat juga tasandar di gatihang sekali tak ilan tumatnya aja belajaran tumat aja kurang lawas saya situ guring. Nah cuma alhamdulillah ulun sanang orang tua mengaji. Kada ulun pasan ulun aja bang. Siapa-siapa mengaji di majelis ulun ada orang taguring jangan digarap. Kada tuh bujuran tuh jangan digarap. Kalau kosidin di rumah kada kawa guring. Nya orang tua kayak itu apalagi darah tinggi. Abah ulun bisi abah min tuha tuh nasi darah tinggi tuh. Jadi abah jemin tuang alih banget guring norai darah tinggi tuh. Jadi jasidin wah ini hendak guring beubat, munya kada minum ubat kada kau guring, bahira beubat, usus kada kayak anom lagi. Nah ya kan makan beubat juga, kolesterol, asam urat, gula macam-macam. Jadi cuma itulah dunia. Inta mun kada beubat kada dunia ngadanya. Nah di akhirat aja kada beubatan. Mudahan surga aja berataan. Amin ya Allah. Nah nya dasarnya coba dengarkan ulang. Orang yang kada kawa guring di rumah saurangan, entah itu faktor apa, darah tinggi atau apa, coba pian hadir ke majelis ilmu. Insya Allah alahan pada ubat guring. Kada tuh bujuran enggak. Biar nikmat bener kada kawa guring nah sudah itu punya sama ini aja dah. Musafir tuh dinikmati, jangan itihi belakang, itihi depan. Umrah haji ya kah, labbaik Allahumma labbaik, ya Allah ulun mendatangi panggilan pian ya Allah, punya itihi di belakang kada tertulak-tulak. Nah syaratnya apa nih? Rubaiyah 4 jadi 2. Maghrib jangan dikasar lah. Maghrib punya dikasar 1,5. Berarti salamnya waktu rokok kada mau 1,5 tuh. Sembiang subuh jangan dikasar juga. Sembiang subuh sudah 2. Maunya dikasar jadi witir sarakaat kada mau juga. Yang dikasar itu zuhur jadi 2, asar jadi 2, isya jadi 2. Maghrib dengan subuh jangan dikosar. Masya Allah. Kemudian bolang sambungannya nomor 1 dengan syarat-syarat. Nomor 1 yang pertama perjalanannya nyak-nyaknya musafir jauh, perjalanannya tiada maksiat, kada maksiat. Gairu maksiat itu mafhumnya 4. Gairu maksiat itu ya haram. Kenapa contohnya? Merampok tuh kalau bahasa kita kota utarik.
Ada perbedaan Ibnu Sabil dengan Ibnu Tarik. Sabil jalan, tarik jalan. Kalau di Mekah rajin orang Arab tarik ya. Tarik itu artinya jalan. Kalau kita di pasar Sejumput burit ya. Paman gerubak tuh lalu tuh burit ini tarik. Nah, Ibnu Tarik anak jalan, itu perampok. Sabil juga jalan, berarti punya Ibnu Sabil itu orang musafir. Ada perbedaan Ibnu Sabil dengan Ibnu Tarik. Kalau Ibnu Tarik itu qati'ut tarik, perampok. Kalau Ibnu Sabil itu al-musafir, orang yang bepergian musafir. Nah, sama itu tak. Kalau bertambah ibin. Nah, jadi ada 4. Yang pertama gairu maksiat, yang pertama saparun wajibun. Ada musafir itu wajib. Apa musafir wajib? Musafir haji, musafir umroh, haji pertama, umroh pertama, itu disebut namanya saparun wajibun, adalah musafir wajib. Nang hadir di sini mudahan umroh haji beritaan. Amin ya Allah. Itu saparnya wajib. Satu. Yang kedua, termasuk musafir wajib adalah qada'ud dain, membayari hutang. Ulun ni suwah ya Allah ya Rabbi, singgah di lorong, makan di lorong. Sakalinya waktu bayar nih, imbah bayar ke kasir selesai bulik, sakalinya kada tetahuri sebuting kerupuk. Astagfirullahaladzim. Sebuting kerupuk. Ngaran kerupuk orang hutang lo tak. Nah, dinta ngintu tuh abah guru sekumpul atau malajari lah, bagus bayar badahulu hanyar makan. Kita ini mengamalkan dain, mengamalkan hutang. Tuh sebenarnya kita hutang tak? Kan makan dulu hanyar bayar tuh hutang. Dinto kalau orang tasawuf tuh apiknya luar biasa, bayar dulu hanyar makan. Boleh ya? Kayak kita naik taksi juga lah. Kita kan naik taksi dulu hanyar bayar. Kalau orang apik bayar dulu hanyar naik taksi, ya kah? Martapura ke Amuntai. Martapura ke Amuntai berapa umpama 100.000 umpama contoh. Laos banget kena naik taksi sudah. Jadi Martapura Amuntai 100.000 atau Martapura anu Barabai umpama 80.000. Ini umpama. Kada bayar kita jalan. Mudahan selamat musafir, amin. Ini contoh aja, kisah aja. Di tengah lorong di kandangan ada musibah kecelakaan. Nah, berarti sebenarnya orang itu tahutang melawan supir, ya kah? Jadi mulai Martapura ke kandangan jatuhlah umpama 50.000. Berarti anu arwah penumpang tahutang lawan arwah supir. Kada tuh bujuran pandirulun tuh. Ini kada mahantui kada tuh bujuran tuh. Jakanya orang menang mengamalkan nang apik kayak subuh nila, insya Allah orang tuh bayar dulu hanyar musafir, bayar dulu hanyar makan. Ada kejadian di pasar Betuah tuh, cuma anaknya pintar, anaknya sekolah, abahnya makan di warung. Banyu teh itu barangkali separuh, sudah wadai berapa buting, nasi itu sudah dimakan rabah di warung. Apakah itu jantung kah? Apakah rabah di warung? Ketika rabah di warung dibawa orang meninggal, cuma yang pintarnya anaknya itu sekolah, dicariinnya nang warung tuh. Jadi abah napa-napa nang dimakan, abah apa nang diminum. Nah, ini kada tahu menahu. Berarti arwah abah tahu hutang nasi bungkus. Kada tuh bujur pandirulun tak. Kita umur kada tahu.
Kita umur kada tahu, kapal bisa tinggalan, ya kan, pesawat bisa gugur, mobil bisa terbalik, siapa tahu. Nah jadi apik itu luar. Jadi tasawuf itu memang apik. Al-fikih ala sabilil jawas, wa tasawuf ala sabilil ihtiyat. Fikih itu boleh aja badudi, boleh aja. Lalu bayar, apalagi hendak bayar, jadi jurang kaina aja. Kalau kopian mau ambil apa-apa, nya ada orang tuh kaina aja. Anu kasirnya ada akun kaina aja kasir. Anu aja ya tunggal, jangan mana kena bayar, soalnya bayar pulang. Itu rupanya mengalihi kok. Lalu tada ingat karopok akai. Apa makannya di Palangkaraya? Berarti kita nih kemana nih? Kapalangka. Itu talarang harga menunti pada harga karopok. Itu musafirnya bisa wajib. Cuma wah ini nyaman aja pang, ada kawan musafir dikirim makan ya kalau. Nah sama itu. Apik sama itulah. Hidup mudahan warak, mudahan berilmu. Iya apik itu penting. Kita kehendak masuk ke parut sesuatu nang haram. Itu satu. Itu nyata banget boleh mengkasar. Itu kada maksiat, wajib gitu tuh. Jadi belajar haji itu paling penting diantaranya manasik umrah tuh nah. Siapa nang tolak umrah, jangan kada belajar masalah jamak kasar. Banyak orang ada sembahyang di lorong, apalagi hajinya haji kedua, umrahnya sudah umrah 2-3, berarti sunat. Sembahyang kada digawi, kada mau berdosa. Nah kemudian yang kedua ada namanya saparun mandubun, musafir sunat. Apa contohnya? Silaturrahim, ziarah. Ya kalau mudik pulang kampung, mailangi kuitan, mailangi keluarga, itu musafirnya sunat. Munya sampai 2 marhalah, nggih kita ulama kita bahsul masail maapikakan 90 km 90 pal itu apik benar, itu sudah 90 km itu apik benar. Nah itu kawa sudah sembahyang jamak kasar. Jangan menjamaknya sampai ke benua, munya kita mukim di benua orang, karena benua seorang tuh mustautin, kampung halaman. Kemudian pulang yang ketiga, mafhum dari gairu maksiat. Yang ketiga ada saparun makruhun. Ada musafir itu makruh. Ada makruh guru. Ada. Satu, musafir malam Jumat. Cuma ini bahari. Mengapa jadi ulun madhakan bahari? Karena bahari itu kan masjid ngalih dicari. Seakan-akan orang itu meliungi sembahyang Jumat, itu pang jadi makruh gitu. Kalau kita wayah ini insya Allah hilang pang kemakruhan musafir malam Jumat, karena kita wayah ini di lorong banyak aja masjid lah, banyak aja masjid. Ulun musafir, ulun singgah be Jumat. Ulun musafir nih singgah be Jumat, masjid banyak aja gitu. 2 rakaatnya juga gitu, musafir. Ada lagi contoh makruh itu saparus syahsi wahdah, orang musafir saurangan. Berarti kayaknya musafir itu bebagusan nang sunahnya itu musafir itu mun kawa jangan saurangan. Kita kada tahu nang ini barangkali bahari juga pang lah. Cuma wayah ini bagus saja pang juga. Ketakutan kalau ku bigal, tahu ka bigal anu perampok. Kalau kau nang apa tuh di tengah lorong dijaganya tuh nah di itu. Jadi jangan saurangan musafir. Nang nyata dulu kalau ke kimpis ban kalau berdua ada jakawan, saya kong jagai kendaraan, saya kong umpat orang cari bingkil atau apa. Nah di itu. Jadi dasar musafir tuh bagus berjamaah bakawan. Itu ibaratnya nang begal tuh kedua nya banyak rumbungannya. Itu begalnya saya kong nang dihadapi orang 100 bulik orang.
Nah yang keempat, yang terakhir, saparun mubahun, musafir nang mubah. Apa contohnya? Saparu tijaratin, musafir berdagang. Itu boleh menjamak mengkasar, boleh menjamak musafir berdagang itu hukumnya mubah. Jadi nomor satu, syaratnya perjalanannya tiada maksiat. Berarti punya maksiat kada boleh jamak qasar. Dua, yang kedua, jaraknya sekurang-kurangnya minimal lah, sekurang-kurangnya 16 parsah, kurang lebih 89 km. Di kitab tangga ibadah 89 pal kilometer tuh pal lah ya, pal 89 pal. Bahari ada belajar di kitab-kitab bahasa Arab anu mazhab arba'ah itu hawalai 81 pal. Jadi dangarakan ulun terdapat di kitab, ini kitab juga 81 pal. Berarti 81 pal ini paling paling minim bener pendapat nih, dan pendapat yang paling di bawah bolam. Sekalipun ada yang berpendapat 80 pal koma berapa, kita buat koma tuh kedua nih ulun menghukumakan 80 pal karena ada lebihnya. Jadi nang hendak apik di atas 80 koma berapa, ulah 81 tuh nyata banget 80 pal koma berapa lebih. Jadi 81 kilo itu paling hendak apik, nih hendak apik pulang. Hendak apik itu 90 pal. Satu marhalah berarti punya kita 90 pal bagi 2 berapa? 90 bagi 2 45. Nah berarti 45 tambah 45 berarti 90 pal. Itu namanya 2 marhalah. Nya 16 parsah itu ya 2 marhalah. 1 marhalah berarti 45 pal. 2 marhalah berarti 90 pal. Berarti 3 marhalah 90 tambah 45 pon 135 pal. Mengapa ulun menambahi 3 marhalah sama ini? Ada perbedaan antara Imam Abu Hanifah dengan imam yang 3. Imam yang 3 Syafi'i, Ahmad bin Hambal, Imam Malik ini sependapat musafir nang boleh mengkasar 2 marhalah. Berapa 2 marhalah? Yang apiknya 90 pal, boleh 89 pal. Hendak paling minim paling bawah 81 pal. Ulun hendak mengambil apik aja 90 pal. 90 pal. Nggih. Berarti 90 pal itu 2 marhalah. Jadi 90 pal itu kasarnya rohsah. Rohsah itu hukumnya boleh. Imam Malik, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, siapa yang musafir, jarak tempuhnya, ditujunya, maksudnya acara di sana 90 pal berarti sudah boleh jamak qasar. Kalau Imam Abu Hanifah tidak boleh. Abu Hanifah sidin membolehkan mengkasar harus 3 marhalah. Berarti punya 3 marhalah 90 tambah 45. Berapa tadi? 135 pal. Berarti nah bahkan di kitab itu bahkan Abu Hanifah wajib mengkasar. Bebulik ke kita. Mazhab Imam Syafi'i kasar itu berarti ada 2. Ada kasar itu rohsah, ada kasar itu sunat muakkadah. Kasar rohsah 2 marhalah.
itu kasar rukhsah 90 km atau 89 atau 81. Ulun melihat di HP Ustadz Adi Hidayat kah? Ustadz Hadi Hidayat sidin memadahkan 82 pal. Nah, naik sedikit sapal 82 pal. Ulun terdapat di kitab 81 pal. Alhasil hilafiyah pal. Pinta. Punya jangan kurang pada 80 ingatakan. 80 pal tunggal gen punya oh jangan juga. Dilebihi. Jadi satu kasar rukhsah, dua marhalah. Yang kedua ada kasar itu sunat muakkadah, 3 marhalah, 135 fal. Kalau Abu Hanifah itu wajib. Imam Syafi'i sunat muakkadah. Nah sama itu di kitab. Ada nang pintar sama ini. Wah ini ada apa di HP itu Google Map kah Google Map kah? Google Map. Nah, orang itu orang rantau umpama kalau kandangan ke Martapura masuk. Inggih. Rantau ke Martapura menghadiri malam Senayan. Dari rantau kotanya kada masuk ke sekumpul jarak nang tadi 81 kilo tadi kada masuk. Cuma sidin pintar mulai rantau tuh berniat insya Allah kada makan malam makan siang kemana Banjarbaru. Nah pintar sidin tuh pintar. Ulun tak tinggi jempol pintar. Jadi sidin kaina makannya ke Banjarbaru. Kemana Banjarbaru kira-kira sampai nyak kawah. Jadi dia berarti sidin kawah jama. Nah pintar juga. Hidup ini punya pintar-pintar. Jangan bungul-bungul. Paham? Insya Allah, cuma harus ada maksad itu niat tujuan. Paham lah? Jadi sidin orang rantau ke sekumpul malam Senayan kada sampai. Cuma sidin pintar ujar buka sidin apa di Google Map yang sampai itu ke Banjar aja lagi 2 pal aja sampai. Berarti imbas ke Banjarbaru di daerah mana? Banjarbaru, Guntung Mangges, Loktabat, Bandara. Nah sampai akan ke sana, makan di sana, kawa menjamak kasar itu pintar. Nah dia tetap. Mudahan hidup ini pintar-pintar. Nah kemudian pulang sambungannya nomor 3. Yang ketiga tiada mengqadha sembahyang yang apa tuh? Yang keluputan di masa tiada musafir. Artinya sama ini sembahyang qasar adalah sembahyang tunai. Kada boleh sembahyang qasar, sembahyang qadha. Nang qadha di rumah. Ini akalane juga. Ini kelimpatan pintar pulang. Ulun tadi menyuruh pintar, cuma jangan juga kelimpatan pintar. Oh, jar unda musafir jar. Unda aja semalam di rumah tertinggal sembahyang juhur, nah lang dikada di musafir aja laran 4 jadi 2. Manusia ini diserpa mulir juga ibadah tuh jak hanya nang kada ko sembahyang tuh kada sembahyang tuh ya nang wah ini nang aliran nang sasat nang sabuku nang beempi sembahyang banyak makhluknya ada aja nah hakon mengaji ilmu kayak gitu tuh sembahyang beempi itu nah itu manusia saking kulir beribadah gitu. Nah jadi sekali lagi sembahyang qasar sembahyangnya adaan bukan qadhaan. Cuma qadhaan di rumah. Guru punya qadhaan di musafir bang. Oh, kalau qadhaan di musafir kada jadi masalah. Boleh. Asal qadhaan musafir juhur asar di musafir. Nang kaya ampun maaf nih lah dengarkan ulun
Biasanya kasus umroh haji kita bulik ke Indonesia yang kasus. Biasanya bulik ke Indonesia karena kan selisih jam kita Arab Saudi berapa jam? 5 jam. Kemudian Jeddah Jakarta 9 jam. Setahu ulun kalau pamaraan kada komplain. Pamaraan ndak komplain. Ulun berangkat umpama berangkatnya jam sore, umpama berangkatnya maghrib. Kalau maghrib berarti isya kawa dibawa ke maghrib, jamak apa? Jamak takdim. Itu kada komplain. Ini berangkatnya jam 5 sore, berarti di atas pesawat maghrib lawan isya. Jadi kayak apa guru anu tenang, jangan kayak apa tenang, bawa guring ya. Kita beisa belum, maghrib belum. Ujar lon kena di Jeddah dinto pukul 5 tambah 9, pukul 5 tambah 9 hitung akan pang jam 5 sore tambah 9, jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam berapa lagi? Jam 11, jam 12, jam 1, jam 2. Jam 2 ini jam 2 jam kita. Berarti kita terdahulu Indonesia 5 jam, Thunder 5 jam. Berarti jam 2 kurangi 5 jam. Berarti pahamannya kawalah jamak kasar di Jeddah. Kawa kada komplain. Yang komplain tuh biasanya bulik nang komplain. Nah berarti kita ada taqadha. Nih umpama lah kita taqadha 2 waktu, umpama zuhur dengan asar, umpama berarti kayaknya di Jakarta zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, karena qadhanya qadha musafir. Karena sembahyang di atas pesawat itu sembahyangnya lihurmatil waktu, hukumnya wajib sembahyang di atas pesawat lihurmatil waktu, karena wajib diulang. Mudahan umrah haji beratan. Amin. Kemudian pulang yang keempat, berniat memindihkan sembahyang di waktu takbiratul ihram. Dengarkan ulun, niat qasar wajib di dalam Allahu Akbar. Sama Allah. Niat mengkasar tuh wajib di dalam Allahu Akbar tuh wajib. Tak tinggal qasran tuh kada sah. Guru kayak apa caranya? Caranya sama ini. Usolli, ulun ambil zuhur lah. Zuhur 4 rakaat jadi 2. Usolli fardaz zuhri rak'ataini qasran lillahi ta'ala. Ulun ulang, usolli fardaz zuhri rak'ataini qasran lillahi ta'ala. Jadi usalli fardaz zuhri rak'ataini qasran. Ulun rancak sama itu. Usalli fardal asri rak'ataini qasran. Usalli fardal isya'i rak'ataini qasran lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sama itu. Nggih, mudahan ma'amalakan umrah, haji. Ya itu kan. Nah, kemudian pulang sambungannya. Surahnya ingatakan qul ya lawan qul huwallah. Itu favorit sudah. Yang kelima, tiada mengikut kepada orang yang sembahyang sempurna. Sempurna itu tam nang 4 rakaat. 2 rakaat dengarkan ulun, 2 rakaat kada boleh maumpati nang 4 rakaat. Nang nyaman tuh papadaan kita beimaman atau betakon pian mengkasar kah? Kada aku kada bisa. Ada orang kampung kayak itu, aku kada bisa. Kada mengaji hari Kamis bang. Sponsor. Gitu. Kada bisa. Aku kayak di kampung aja, kayak di rumah aja. Padahal ganal pahala nang mengkasar, mana 2, mana ganal pulang. Ambil ruhsahnya Allah. Turuti Nabi kita Muhammad. Ada Qur'annya, wa idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Ya kah? Boleh kita mengkasar tuh boleh. Amalakan ayat Qur'an. Turuti hadis Nabi kita Muhammad. Bujur 2 rakaat cuma pahalanya
gonal mengkosar. Jadi yang dua kada boleh umpat ampat. Jadi mau nyebe imaman tuh bepandiran dulu pian mengkosar kah kada ampat. Oh nggih ampun maaf ulun mengkosar. Cari kawan yang sama pada dua paham insya Allah Pak paham dinta. Jadi cari orang nang sama pada mengkosar. Cuma ulun pasan sebuteng munya orang sembahyangan di lorong, kita jangan sembahyangan di dalam juga atau di higa masjid. Pernah kejadian semalam ziarah Wali Songo nih, ziarah Wali Songo. Waktu itu orang sembahyangan di masjid Gresik ampel Habib Abu Bakar Gresik. Orang sembahyang zuhur. Jadi waktu itu kami ini musafir, ulun mau umpati orang juga, ulun jadi santri mas ya. Waktu itu hendak sembahyang jamak kasar di pelataran masjid, ditagur oleh kaum. Jadi jar kaum masjid Gresik tuh, ampun maaf jar, pian dari Banjar, nggih kami Banjar. Jangan sholat dulu, pian hendak sholat, tuntungakan di di dalam. Jangan sampai satu masjid dua imam. Bujur juga jar ulun. Alim juga kaum situ. Nah, itu aja mau nyakade alim kada aku jadi kaum. Nah, jadi oleh karena itu bujur itu. Jadi mau hendak kita singgah tuh kayak orang banyak. Dulu tuntungakan jemaah orang kampung. Paham kapan dirolan? Sama itu. Nah kemudian mengumpulkan sembahyang garis miring menjama selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu soleh soleha, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa qasidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beuntung dunia akhirat. Amin.